adım ona. Benim adım da Erdem. Size bugün slime yapacağız. Size malzemelerimizi tanıtalım. Sıvı boraks Renkli yapıştırıcı ve şu. ve kaşık. Bu kolay bir slime olacak. Evet. Değil mi Onur? Hı hı. Yavaş yavaş hadi geçelim. Öncelikle kapımıza boyalı sıvı yapıştırıcımızı Ya dökeceğiz. ben dökeyim. Tamam dök sen. Ama böyle bastırarak dök. Hepsini dök. Dök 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 dök. Dök. İçinde hiç kalmasın hadi. Tamam dur bir de ben şey yapayım. Neyse döktüm hepsini. Burada önemli nokta bunun içine su koyacağız, çalkalayacağız ve bunun içine dökeceğiz. Yapıştırıcı kadar da su dökeceğiz. Evet içine su doldurdum. Şimdi de çalkalayacağım. Boşaltma işini Onur yapacak çünkü çok istiyor. Bu konuda çok istekli. Hepsi mi? Evet hepsini dökeceğim. Ben şey yapayım, ver bakayım. Şimdi dökelim. Karıştırayım mı? Ve şimdi karıştırmaya başlıyoruz. Ya. Ben karıştırayım mı? Ben karıştıracağım. Ya ben karıştıracağım. Şimdi ne dökeceğim? Aynı zamanda buna bir de boraks koyacağız ama boraks çalkalanması iyi oluyor. Yaklaşık bu şişenin 7'de 1'i kadar olacak. Onu şeye boşalt. İçindeki boyayı boşalt. Boya ve suyu. Koy boraksı. Onur gel biraz daha koyalım. 7'de 1 olmadı da. Yok ya da yeter ya. Aynen. Karıştır şimdi. İyice karıştır. Onur biraz da ben karıştırayım istersen. Hayır ben karıştırdım. Bu arada bunu sürekli karıştırmak lazım. Ya Ama ben ben sanırım karıştırıyorum. yeterli kadar kıvam almadı. O yüzden biraz daha boraks ekleyeceğiz. Onur getir kaşığını. Koy. Boraks da yanlışlıkla şeyin içine sıçradı. Neyin? Şunun içine. Neyin bunun mu? Hayır, şu şeyin içine sıçradı o yüzden. Neyse bunu aralıksız karıştırmak gerekiyor arkadaşlar. Böyle kıvamını aldı mı diye yeterli kadar boraks koyacağız. Kıvamını almaya başlamış, karıştır. Bu arada bizim en sevdiğimiz renk sarıdır. Zaten cimbomluyuz. Evet. Hadi. Karıştır iyice. Hızlı hızlı. Ama sakın dökme. İyice karıştır. Ondan Bu sonra arada- hızlı
hızlı karıştırmak istiyorsan ama böyle buraya gider ve dışarı fırlar. Olsun tamam, sen yavaş karıştır. Bu arada bize burada eşlik eden Gumball ve Darwin adlı balıklarımız var. Şu kuyruğu beyaz olan Gumball, şu kuyruğu tamamen kırmızı olan Darwin. Evet. Bu mu benim? Evet, o senin. O yankın adı neydi? Turuncu. Benimkisi turuncu beyaz. Hayır Sen benimkisi. karıştır onu. Aralıksız karıştırılması gerekiyor. Slime yapacağız. Çok heyecanlanıyorum. Ne yürüyorsun? Daha tamamen kıvamlı olmamış. O yüzden biraz daha boraks koyacağız. Evet. Ben bak kaşığın içine koymayacağım bu defa. Evet, bu kadar yeterli. Karıştırmaya devam et. Karıştır. Kapalı zaten. Kapalı değil. Olsun, sen karıştır. Biraz kıvamını almış geliyor. Tabii. Yok, daha kıvamlı %100 olarak almamış. Ama yapışkanlı. Olsun, sen karıştırmaya devam et. Olmazsa biraz daha boraks dökeceğiz. Hepsi yapıştı. Evet, biraz kıvamını alıyor ama olmazsa biraz daha boraks dökeceğiz. Evet, yavaş yavaş kıvamını almaya başlamış. Karıştır. Hadi. Bunu yapabilirsin Onur. Onur, öyle bakmaya gerek yok. Sen sadece karıştır, o zaten belli oluyor. Evet arkadaşlar. Ben kıvamını almaya başladım. Evet, galiba olacak. Biz birkaç kez denedik de olmadı. Birkaç videoda yaptık. Sanırım ondan çok geç olmuştu ondan. Birkaç videoda izledik. Artık biraz deneyimimiz oldu ama biraz daha dökelim ya. Galiba olmadı. Dök. Tamam. Karıştır biraz daha. O iyice olmaya başlamış Onur. Sen böyle bakma, karıştır sır. Hızlı Abi de yok. karıştır. Canım daha çok bolak dökünce buraya daha çok yapışıyor. Daha iyi oluyor. Sık. Bak, yavaş yavaş kıvamını almaya başladı. Karıştır. Hepsi buraya yapıştı. İşte oluyor, hadi. Olmazsa biraz daha atacağız zaten. Hadi. Buz gibi. Karıştır. Vay be. Bir elleme deneyiminde bulunsam mı ki? Belki olmuş turu gibi duruyor. Evet. Ama biraz daha boraks atalım bence ya. Boraks biraz daha katı olsun. Karıştır Onur. Son gaz karıştır. Son gaz. Oha, hepsi bana yapıştı. Karıştır sen olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar slime'ımız yavaş yavaş kıvamını almaya başladı ama daha %100 olarak kıvamını almadı galiba. Biraz almış, evet. Daha neredeyse olmuş da o kadar da iyi olmamış. Ama Neyse, sen karıştırmaya devam et. takmenin olabilir mi bu arada? Sen karıştır olsun. Al. Ha, kendime de alayım bir tane. Ana al. Anneme var abi. Oha. Karıştır Onur, daha olmadı bak. Sen karıştırmadan sıkıldıysan ben Ama- karıştırabilirim. Ben daha hiç karıştırmadım. Hepsi bana yapıştı, ne yapayım? Olsun bak, ben karıştırayım mı biraz da? Hep sen karıştırdın. Kırılacak ya. Kırılmaz ver sen. O ağır geldi artık sana. Ver ben. Ben artık bölümünü çıkarmak istiyorum. Çıkarayım mı? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi slime'ımız gayet kıvamını almaya başlamış gibi gözüküyor açıkçası. Boraks işe yaramış.
Ben ne eleyim mi? Bir ekleyeyim bakayım. Ben eleyim be. Dur daha olmamış. Ya ben de eleyim be. Ben de olmuş mu diye bakacağım. Olmamış %100 olarak Ama karıştıralım. hepsi yapışmış. Onun kanalı. Onun da kanalı. Onun kanalı. Onun da... Baba ne yazıyor bizim kanalımızda? Bak benim kovboy olduğum yerde. Ha? Ne oluyor diyor baba? Birinci bunu çeksin. Karıştıracağım da. Baba, Karıştırırken fark edeceğim. baba mal dedi ama. Ama dur alacaksın ama ben sonra alacağım. Ben karıştırırken. Sen yine arkadaşlar galiba yavaş yavaş slime'ımız oldu. Sanırım oldu arkadaşlar. Yapışmış şuraya biraz. Hadi Yapışkan ne olduğu yapayım için. Al. Biz bunu bir 15 dakika buzdolabında dinlendireceğiz. O zaman tam kıvamında olacak. Biliyor musun? Zıplar ama dinlendikten sonra. Şimdi biraz ıslakımsı bir de Ya da duvara yapışkanlısı. yapışır mı? Al şunu da koy Bak. içine. Neyse biz bunu bir 15 dakika buzdolabında dinlendireceğiz. Şimdi önce ben bir şunları sıyırayım. Oğlum bak bunu da ekle. Elim yapış oldu. İşte biraz dinlenmeden olmuyor. Ama çok güzel. İşte bunu da biraz bekletince çok güzel oluyor. Çok güzel olmuş arkadaşlar. İsterseniz siz de evinizde yapabilirsiniz. Evet öneriyoruz. Güzel olmuş ama biraz dinlenmesi de gerek. Hatta bizim beklediğimizden de güzel oldu. Çünkü biz bir de latteli yapmayı denemiştik. Ama onda hüsrana uğradık. Arkadaşlar burada AC belgesi var. Burada da geri dönüşüm var. Arkadaşlar bakın burada çocukların sağlığına zararlı olmayan bir damga var. 0-3 yaş var. CE şeyi var. Non toksik şeyi var. Geri dönüşüm var. Türkiye N71 var. Biz bunlardan önce bir salepli vardı. İzlemiştik daha önce birkaç video. Biz yapmaya çalıştık. Olmadı. Deterjanlı yaptık. O da işte zar zor oldu. Bir de deterjan biliyorsunuz biraz kanserolojik. Bu hem garanti ama düzgün yapabilirseniz. Artı olarak bir de sağlığa daha az zararlı. Tabii daha ucuza da geliyor. Bu 1.75 boyalı yapıştırıcı. Boraks da 1.25. Ve boraksın yaklaşık olarak şu kadarı gitti. Hepsi gitmedi yani. Aynı zamanda biliyorsunuz deterjanların maliyeti daha çok tutuyor. Onur hadi artık sen slime'ı almaya git. Tamam. Yeterince dinlenmiştir. 15 dakika dinlendi zaten. Aynı zamanda bana kalırsa böyle yapın. Çünkü hem yapıştırıcı hem boya bir arada hem de zaten gördüğünüz gibi bitmedi. CE damgası da var. Slime'a bakayım hemen. Ben de eleyeceğim. Arkadaşlar güzelce olmuş. Güzelce olmuş arkadaşlar. Bir yapalım isterseniz. Çok güzel olmuş bu arada. Slime'ı ben çok seviyorum ya. Stres yapmak için sıkıyorsun böyle çıtırdıyor filan.
Çıtırdadı bak. Çok sıkma Onur, dur. Ya uçan bana var. Biraz da ben oynayayım. Sen çok sıktın. Hayır. Al al. Tamam. Çünkü abi bu abi kanalın kralı benim. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar Onur'un kaprisleri ve burada videoya veda ediyoruz. Bir dahaki benim adım Onur, bizde her şey bulunur kanalının videolarıyla karşınızda olacağız. Bay bayın. Onur bay bay ya. Bay bay.